Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, me ketin kapkapaidi kehdo iang komwi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 2 mwohn kuloak 1 nan sapwellimar station ansou kiset, oh kitail pahn pwihkihsang nan prokram en kamweit oh ketila karongepene mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jose Renson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Jose Renson Edward patohwanangehr malipilip en Kauno Koht kuloak 11 menseng en aio, Nopempe 12, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jose Renson Edward ansou wet patpatohng nan morgue oh pahn kapdoisang nan morgue lakapw, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin souwas, oh usikla nan kousapw kupar nan wehin Sokehs, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Peneinei patohwan koasoandier me Jose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr en Kauno 2025, oh wasahn seridi iei kousapw kupar nan wehin Sokehs, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jose Renson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Jose Renson Edward patohwanangehr malipilip en Kauno kuloak 11 menseng en aio, Nopempe 12, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jose Renson Edward ansou wet patpatohng nan morgue oh pahn patohsang nan morgue lakapw, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin souwas, oh usikla nan kousapw kupar nan wehin Sokehs, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Oh peneinei patohwan koasoandier me paliwaren Jose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr 2025, oh wasahn seridi iei nan kousapw kupar nan wehin Sokehs, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Ose Renson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ose Renson Edward patohwanahngehr me lipilipil en Kauno kuloak 11 ni menseng aio, Nopempe 12, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Ose Renson Edward ansou wet patopato nan morgue oh pahn patohsang nan morgue kuloak 3 mwurin sawas en lakapw, Nopempe 14, pahr 2025. Oh usikla nan kousapw kapar nan Women's Church, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Ose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr 2025, oh wasahn seridi iei nan kousapw kapar nan Women's Church. Oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Ose Renson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ose Renson Edward patohwanahngehr me lipilipil en Kauno kuloak 11 menseng aio, Nopempe 12, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Ose Renson Edward ansou wet patopato nan morgue oh pahn patohsang nan morgue kuloak 3 mwurin sawas en lakapw, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025. Oh usikla nan kousapw kapar nan Women's Church, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Ose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr en Kauno 2025, oh wasahn seridi iei kousapw kapar nan Women's Church, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, Pakairong peneinei oh kompoakepahn Jose Renson Edward oh Polly Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Jose Renson Edward patohwanangehr me lipilipil Kauno kuloak 11 menseng en aio, Nopempe 12, pahr en kawan 2025. Paliwaren Jose Renson Edward ansou wet patpato nan morgue oh pahn patohsang nan morgue kuloak 3 mwurin souwas en lakapw, Nopempe 14, pahr 2025, oh patohwan wisikla nan kousapw keper nan wehin Sokehs, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Jose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr en kawan 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw keper nan wehin Sokehs, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehda. Pakairong peneinei oh kompoakepahn Jose Renson Edward oh Polly Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Jose Renson Edward patohwanangehr me lipilipil Kauno kuloak 11 menseng en aio, Nopempe 12, pahr en kawan 2025. Paliwaren Jose Renson Edward ansou wet patpato nan morgue oh pahn patohsang nan morgue kuloak 3 mwurin souwas en lakapw, Nopempe 14, pahr 2025. Kuloak oh patohwan inenla de wisikla nan kousapw keper nan wehin Sokehs, ni en Elsie Rose Santos ah tungoal ihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Jose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr en kawan 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw keper nan wehin Sokehs, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Kalahngan en kupwuramwail koaros, maing ko, I met audepen pakair kesempwal, pakair en kapil salehda. Maing ko, ni 16 piladahr kuloak 1 nan sapwellimar station en Chuuk State, oh kitail pahn sapahl ie kakauswei nan program en kamweit. Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, minit 28 pil lel kuloak, minit 28 mwohn kuloak 2 nan sapwellimatail station en Chuuk State, de minit 32 pil lel kuloak 1. Oh maing ko, kitail pahn wiahkihsang nan prokram en kaweid oh kesla karonge mwahngih pene audepen pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala me pil ahpwtehn lel nan station en Chuuk State. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jack Bricknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohier nan ah tungoal seiloak soukohp Nialem, Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patpato ni imwen wini en Pohnpei oh pahn patohiei lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr en Kauno 2025, oh ansou de kuloak en seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Oh wasahn seridi ei kepinle ni en Maria Olter Bricknell eh tungoal ihmw. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jack Bricknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohier nan ah tungoal seiloak soukohp ni Nialem, Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patpato nan imwen wini en Pohnpei oh pahn patohiei lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr en Kauno 2025, oh ansou de kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei oh wasahn seridi ei kepinle ni en Maria Olter Bricknell eh tungoal ihmw. pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala, pakair en peneinei oh kompoakepahn Jack Bricknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohier nan ah tungoal seiloak soukohp Nialem, Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patpato imwen wini en Pohnpei oh pahn patohier lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr 2025, oh ansou de kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Wasahn seridi iei kepinle ni en Maria Olter Bricknell eh tungoal ihmw. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jack Bricknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohier nan ah tungoal seiloak soukohp ni Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patpato imwen wini en Pohnpei oh pahn patohier lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr 2025, oh ansou de kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei, oh wasahn seridi iei kepinle ni en Maria Olter Bricknell eh tungoal ihmw. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jack Bricknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohier nan ah tungoal seiloak soukohp ni Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patpato imwen wini en Pohnpei oh pahn patohier lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr 2025. Oh ansou de kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Oh wasahn seridi iei Kepinle ni en Maria Olter Bicknell eh tungoal ihmw. Pakair kesempwal, pakair en kepil salehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Jack Bicknell koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bicknell patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni Nopempe 7, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Jack Bicknell ansou kiset patpato imwen wini en Pohnpei oh pahn patohiei lakapw Nialem, Nopempe 14, pahr en Kauno 2025, kuloak 3 mwurin souwas. Oh pahn patohwan seridi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr 2025, oh ansou de kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Oh wasahn seridi iei Kepinle ni en Maria Olter Bicknell eh tungoal ihmw. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, ih met audepen pakair kesempwal, pakair en kepil salehd kan. Maing ko, minit 11 mwohn kuloak 2 de minit 49 pwililahng kuloak 1, Oktehpen sapahl ih oh pepehswei nan prokram en kamweit. Ni ahi kohkohseli, I linganihki mehkoaros, mehkoaros. Kaselehlie maing ko, pitsang rahn pwukat pil paraniki. Kaselehlie maing ko, pitsang rahn pwukat pil paraniki. mwohn drought. I kin mihmi ni mwehi sengiseng mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mwehi sengiseng mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau, sewesei pwe nan kowe. Serepein menlau, sewesei pwe nan kowe. Serepein, serepein, kete kete mas, kowe tikelep, kete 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 mas, pwe pahn wei nan mes, kowe tikelep nan ei mour. Warkisiki are kihongen. Warkisiki are pwon chekerki e kiriperano. Wo, oh, wo, oh, uwe. Wo, oh, wo, oh, uwe. Warkisiki are kihongen. Warkisiki are pwon chekerki e kiriperano. I kin mihmi ni mwehi sengiseng mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mwehi sengiseng mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau, sewesei pwe nan kowe. Serepein, serepein, kete kete mas. Kowe tikelep, kete kete mas. Serepein menlau, sewesei pwe nan kowe. Serepein menlau, sewesei pwe nan kowe. Serepein, serepein, kete kete mas, kowe tikelep, kete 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 mas, pwe pahn wei nan mes, kowe tikelep nan ei mour. Wo, oh, wo, oh, uwe. Wo, oh, wo, oh, uwe. One Talks Production. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi mwisi kekihdo ahi mwisi mwisi kekihwei, ke kasarawi kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwanapan ke piriri style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koledi ko kamwekid pwopwomen ke kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi mwisi kekihdo ahi mwisi mwisi kekihwei, ke kasarawi kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwanapan ke piriri style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koledi ko kamwekid pwopwomen ke kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Awi, awi, awi. One. Sapwellimomwi State Radio en Pohnpei, mwahu sapwellimatail station ansou kiset, minit 15 pwuralahng kuloak 3. Ihdo pahpwatohwan apwal wehin Litok, kitapiong nan piripir. Waitress menlau sabisi kihdo pahpwatohwan apwal wehin Litok, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Kaperen en mwehi wet, kalek advance, piripiri welikop, saledek, kitail nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kalek advance, piripiri welikop, saledek, kitail nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Waitress menlau sabisi kihdo pahpwatohwan apwal wehin Litok, kitapiong nan piripir. Waitress menlau sabisi kihdo pahpwatohwan apwal wehin Litok, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Kaperen en mwehi wet, kalek advance, piripiri welikop, saledek, kitail nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpai wei. Ke pirapak pil welikop, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Mesen kosonned nempe 71 PC 7-101. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime da tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katanga weren nan sapwakan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopda sang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 7-101. No person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71 PC 8-25. Kosonned pil inapwih aramas en peidi pohn elen wehi pokon oh kihdi de pwukada aramas de mehkot sohte lipilipil nan ansou me sidohsa de warohng nansapw akan wie tangatang. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong iren kalelapak komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-125, Public Law prohibits parking vehicle to unload or pick up passengers or cargo or obstructing traffic during traffic hours. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned 71 PC 8, lain 133. Kosonned en apwih driver de passenger en weren nansapw de sidohsa en ritingada wenihmw en tohn weren nansapw, sanlahng wasa me traffic de wasa me weren nansapw akan wie tangatang ie. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Public Law 71 PC 8-133 prohibits drivers and passengers from opening vehicle doors on the side facing traffic to ensure safety for all road users. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. It's my first time. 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 Mahsen kosonned nempe 71 PC 8-17. Kosonned sohte mweidohng aramas en katanga weren nansapw de sidohsa oh sipala de pah sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn pesnes oh wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-107. It is prohibited to pass vehicle proceeding in the same direction in school, business areas, and any public places. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. ketin pwopwourohla, pwehki re nei pwapwa. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien kamwaitala kupwur akan. Kupwur koaros me karokarongeie, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliada karuwet. Keidi kan koaros re karokarongeie, oh ketin seweseie pwe ngehi seri sakoahiek. Me patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien kamwaitala kupwur akan. Kupwur koaros me ketido rahnwet, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliada karuwet. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien kamwaitala kupwur akan. Keidi kan koaros re karokarongeie, oh ketin seweseie pwe ngehi seri sakoahiek. Mesen kosonned nempe 61 PC 9-113. Inepwiki aramas en mi pahn litopw en sakau en wai, de mehn kalitopw teikan, oh patopatoseli pohn ahlen wehi pokon, de wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police oh Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 61 PC 9-113, it is prohibited to appear in public under the influence of narcotics, drugs, or alcohol. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Shala! Come everybody, we are gonna run it on styling all night long. Come, come! Each and every one of you. We are very, very happy just to see you all tonight. But we're very, very sorry. We have not much to offer you. Yes, he was a while that we're all together. Oh, we are proud, we are proud to let you know, let you know that we come from the beautiful little islands, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, we're letting you know that we come from the beautiful little island, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, chat with friends, enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. mellow, fool under the moonlight, you chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh kamwaid sang sapwellimomwi K6H Radio nan Pohnpei. Mehn lakapw en sapwellimatail station en Sehkset, minit 14, sipilalaur kuloak. Minit 14, sipilalaur kuloak 4. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. There's so much love from my heart. We are gonna show you the electric loving. Drink tonight, feel alright. Rub it up, styling all night. Do the rub it up styling under the coconut tree. We are gonna let you styling under the coconut tree. It's all big representing my wall. Shadows. Sure. All right. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105, inepwih aramas en mi pahn litopwin sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren nansapw akan. Mehn kapas wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Kowe pelian, inye, kita suruh bak ma. koaros wie piripir. Ine lili paki, sokosok me ke wia, keieu kis kei, keieu kis kei, ni omw kin cha-cha left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ine lili paki, sokosok me ke wia, keieu kis kei, keieu kis kei. Ni omw kin cha-cha left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni me lili paki, sokosok me ke wia, keieu kis kei do, kei do kis keieu. Ni omw kin cha-cha left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni me lili paki, sokosok me ke wia, keieu kis kei, keieu kis kei. karamwalki. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number 1, eri kaping seli kan Roy Obi, Lord, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Simon, Carlo Atipon. Alright. So back in the iwi mihmi sapwen kilikihla seli me masamwahu, ahpw nan komw me number one. Sang south and north, east and west, udahn me parts the road. Pwe ahi sohte wehwehki ma ke pahn pwurodo. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. Ahi nohno me sang ie, ke sohte mihmi reh. A omw pahpa me sang uhk, iang sarepedi. I kin natinatirail pwe I poakohng uhk. Ahpw wei tohn wei iang wereie. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. Kilang mahs lih akan kak alehda lomwei oh nan nahse. Re mwomw me samwa pelipelian mwahnakapw kan sounale. Ahi mwohd pahn mie ese me se mwohd marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Kilang mahs lih akan kak alehda lomwei oh nan nahse. Re mwomw me samwa pelipelian mwahnakapw kan sounale. Ahi mwohd pahn mie ese me se mwohd marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Roll. I'm representing KCMO. It's your boy, what's up, y'all? Gasoline. Ladies and gentlemen, Mr. Wallace. kihdiong wehi pokon. Kumwail ket nan komweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang Aces 4. Kalahngan kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh kapaiada sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Mwahu, kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset minit 39, sipilalahr kuloak 5 de minit 21 mwohn kuloak 6. Kitail ketin pwehki sang nan sapwellimatail program kamwahu. Oh pwurehng ketin wauneki nohn karonge audepen kapaiada kapisalehda riau me sansalohngehr kupwur akan pali menseng rahnwet. Pakair kesempwal, pakair en kapisalehda, pakair en peneinei oh kompoakepahi. Jose Renson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei, lel mwohn Koarismas lel kalahngan wet. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jose Renson Edward patohla nan tohn seiloak soupwur ni Nopempe 12, pahr 2025. Kaloran Jose Renson Edward ansou wet patpatohng nan morgue, oh me patohsang nan morgue lakapw kuloak 3 mwurin sawas oh wisikla nan kausapw kepar nan wehin Sokehs, ni ahn Nancy Rose Santos ah tungoal. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaran Jose Renson Edward pahn patohwan nekinekdi ni Nopempe 15, pahr 2025, oh sansal de kausapw kepar wehin Sokehs oh kuloak en serdi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapisalehda, pakair ong peneinei oh kompoakepahi Jack Brunel, koaros nan wehin Pohnpei, lel mwohn Koarismas likin kalahngan wet. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Brunel patohla nan tohn seiloak soupwur ni Alem, Nopempe 7, pahr 2025. Kaloran Jack Brunel ansou wet patopato nan mwohn wehin Pohnpei oh pahn patohi lakapw ni Alem, Nopempe 14, 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaran Jack Brunel me patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Nopempe 15, pahr 2025, oh kuloak en serdi, oh sansal de kapinga ni ahn Mary Olger Brunel ah tungoal, oh kuloak en serdi pahn pahsang koasoandi peneinei. Pakair kesempwal, pakair en komw salehdala. Pakair ong peneinei kompoakepahn Ose Rinson Edward oh Pauline Martin Edward, koaros nan wehin Pohnpei, lel wen koaros me silekin kahlahn wet. Koaros e patohwan mwahngih de patohwan me Ose Rinson Edward patohwan ah tohn seiloak soupwur 5 November 12, pahr 2025. Paliwaren Ose Rinson Edward ansou wet patopato nan morgue, oh pahn patohsang nan morgue lakapw, pahn patohsang nan morgue Nialem, November 14, pahr 2025. Oh wisiklahng nan kausapw kepar 61, Lionel Elsie Rose Santos ah tungoal. Peneinei patohwan kasalehdier me paliwaren Ose Rinson Edward pahn patohwan nekdi rahn Kaunop, November 15, pahr 2025. Wasahn seri iei kausapw kepar 61, kuloak en seri, pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en komw salehdala. Pakair ong peneinei kompoakepahn Jack Bricknell, koaros nan wehin Pohnpei, lel wen koaros me silekin kahlahn wet. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Jack Bricknell patohwan ah tungoal seiloak soupwur Nialem, November 7, pahr 2025. Paliwaren Jack Bricknell ansou kiset patopato nan wini en Pohnpei, oh pahn patohwan lakapw Nialem, November 14, pahr 2025, kuloak 3 mwurin sawas. Oh patohla Nian Mary Oter Bricknell ah tungoal. Peneinei patohwan kasalehdier me paliwaren Jack Bricknell pahn patohwan nekdi rahn Kaunop, November 15, pahr 2025. Wasahn seri iei Nian Mary Oter Bricknell ah tungoal, Kopile nan Kolonia, oh kuloak en seri pahn koasoandi sang peneinei. Kupwur akan ketin mwahngih audepen pakair kesempwal, pakair en kapiseldala peiwong pwurehng kan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Kuloak en ansou me kitail station ansou kiset minit 9 mwo kuloak 6, de minit 51, sipilalahr kuloak 5. kihwala. Pwehki solahr. It's no longer hold you in. And if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time. Count to 10, then numbers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Kalahngan en kupwur koaros, mwahu oh pwukat oh komwi sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Mehlel oh kalahngan en kitail station ansou. Kalahngan en kitail station ansou kiset minit 12, sipilalahr 17. Komw mwahngih de patohwan me roporop kadiarekada me sang nan sounpwongen January 1 lel de Mei 31 wia ansou me mwahu mwanger kin neitik. A ih me kahrehda kosonned pil inapwihdi mwahu mwanger en seiseida oh netla nan erein ansou me sansal powe. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151, mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh pipihwihsang V6H Radio. kalakalaka. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasalihda karuwaru. Ahi ahpw maliakeda oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasalihda karuwaru. Ahi ahpw lusiehla oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I mwohndi. Rahno me ke mwasalih sang I sapwet, I pialakidi mwurumwo wie sang I sang. Ahi ahpw lusiehla oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I mwohndi. Song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasalihda karuwaru. Ahi ahpw maliakeda oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. Ahi ahpw maliakeda oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urena, de amp me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Ia iren nan Kalahngan en komwi kan koaros me ketin kapaiada oh kamwakamwaid sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei, Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station en soutik, minit 8 sipehlalahr kuloak 8. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me pwehki mahn sereht oh likoht ehu wie sosohrala, a iei me kahrehda kosonned kosonnedi oh irehdi aramas en dehr sair mahn pwukat. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Kolope, iang rehi, erein atango. Pwehki tahn pweila onope sansalehda. Pwehki tahn pweila onope sansalehda. Sansalehda. Komw mwahngih de patohwan me soangen menike kei me kosonned kosonnedi oh katohrehla pwe aramas en dehr sair me iei Ienlang Pasu oh Menike Sile, mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that harvesting of giant clams and clams is prohibited by law? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio, Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me ihte ansou me mwerei mweimweien kolokoldi iei sounpwungen nan December. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. kohdo, pwe sarawih iang ie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe sarawih iang ie. Oh mehlelo me kalikida. Komw mwahngih de patohwan me mwahmw maud, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell bumphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Atasi Production. Oh, yeah, yeah. Special dedication, Seri Rata. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada komw sang sapwellimomwi V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamwahutkihla nan kaweid en Pohnpei kaselel mwohn patohwan Tangisang makiaki peipei wahu pwurokan sang sapwellimomwi V6H Radio, Ellington Pohnpei. Kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 28, siperelahng kuloak 9. Mufasa, Kiniki, Titi on the mic alongside Rade and KK. Ahi, I wiahkin uhk pwe komw men ahi. Koapworopworki me komw men ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekelepki. Oh ke wiahiong emen, emen tohrohr. Oh yeah. Oh ahi, I wiahkin uhk pwe komw men ahi. Koapworopworki me komw men ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekelepki. Oh ke wiahiong emen, emen tohrohr. Oh yeah. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokekin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokekin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. E pwepwehda ie me weirese, don't move near ie. Mware mi nge kan weirese na sakase. Me tekidek no me kede ie kan rese ne ataie. Komw mwahngih de patohwan me mie wasahn nahk de Marine Protected Area 11 nan wehin Pohnpei. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6H Radio. Sing, sing along. wasa koaros. I kilangkihda ni mehlel uwen omw limau. Kadehdehki limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpoak e dohsang ie. Ahpw limpoak e dohsang ie. Kalahngan en kupwur kan koaros, me ketin kapwaiada mwohn sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, ih pwoatet me tohn kasikalahr sapwellimomwi broadcast nan radio. Likinerds, 1949, mwahu patohwan kaimwahn limpoak sang sounpwong Ellen Jacob oh Romeo Pembroke, peipeiohng kupwuramwail sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, amwail koaros, patohwan Board of Directors, Commissioner, Management, oh tohndoadoahk en V6H koaros. Oh patohwan tohn sakaradahn kaping pahn kupwuren Salatail en Irek, pwehki sapwellime kupwur soulap me pilelehng atail kak kansakau sapwellimatail broadcast nan radio Likinerds, 1949. Patohwan pwilih kaping wet ong tohn wehi unsek, pwehki sapwellime kupwuren George, kaweid kan me kin sansalong kiht sapwellimomwi soulap en V6H radio station. Ni ansou wet patohwan wia tungoal sakaradahn kaping kupwur akan koaros ong soutar akan de wisapehre kan me kin patohwan pwarada nan tungoal pwukoa de kupwuramwail kan. Maing ko, re ketin pwurehng oh kaidehn nan program. Se pil patohwan likilimahte kupwur akan ketin sapahlih V6H radio station ong broadcast en lakapw. Maing ko, met I patohwan iang kihdi Board of Directors, Commissioner, Management, oh tohndoadoahk en V6H koaros. Oh patohwan pousehla tungoal rahnwet peren oh popohl ong tohn wehi unsek, kalahngan kupwur kan koaros. Lao lel ehu ansou ong kaselehlie, maing ko. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei Ellingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidi sangehr wehi pokon en Pohnpei sang Telen Iarnet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook Live Feed, nan V6AH YouTube Live Feed, oh nan FSMTC Cable TV Channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Telen Iarnet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC Cable TV Channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei kan oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadoudoudo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn iouoken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh iei kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Euro, sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki pahr ier pohn imadau, rongeiki pahr pahn koakoasen mwehi oh mwehki e weki eri sohkelekel oh mwein saudel ourelo eri pahr. Mwein saudel ourelo eri pahr oh re kaudokier soukampwul oh re ahpw tarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwekipwekida atail sohkelekel oh re ahpw saledekihla lokolokaia oh Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrekier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaledek. Ede kahkihsang kahkihong ared pahna, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadepen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahneki pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei. Scene 1, take 2. Mark. Ahi tungoal sakaradahn kaipwani pahn kupwuren Wasa Lapalap ako, Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, Soahngoro, Nanmwarkien wehi Sohn, Soukisehnleng, Nanmwarkien wehin Kiti, Nanpwutakpikeniap, Nanmwarkien wehin Sokehs, Pwoud Lepen Nett, Nanmwarkien wehin Nett. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Waun Kilikend Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh wahu ong sapwellime aramas koaros en Pohnpei, nan government, nan mwomwohdiso, oh nan tiahk. Oh koaros me konehng wahu en doke. Ahi tungoal sakaradahn wauneki aramas koaros me pahn iang karokaronge program wet. Tiahk ong ie wehwehki mehkot me I kin wiewia rahn koaros, oh ih me kin kasalehda ihs ngehi. Ngehi mehn ia men, oh ngehi soangen aramas da men. Tiahk, ih me keieu kesempwal.